Nyob zoo na ib tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus na. Hnub no yog vas thij 27 lawm, ho nrhiav tau tus me nyuam uas nag hmo tau thaij rau nej saib nej pom ntawd, ho nrhiav tau los lawm na. Ces kuv ho yuav coj nej mus saib na. Lub tsev yog lub no na. Nej ho caum kuv mus saib na. Kuv yuav mus nug tus niam thiab tus txiv thiab hais tias yog ua li cas rau li cas no na. Nyob zoo os. Nag hmo tias koj tus me nyuam ploj lawm no yog tsis paub tias yog leej twg coj no, yog tiag los dag no koj sim hais rau no seb. Ntawd yog ib yam koj tus tuaj kuv yeej hais raws li muaj na. Txawm tias nag hmo yog vas thib 26 yom, lub 9 hlis xyoo 2020 no yom, ces nag hmo lub sij hawm 2 moos ces wb ib khub niam txiv wb yuav pais yos mab kaub lawm ces wb txawm pais ces wb cia uas cov niag me nyuam, plaub tug me nyuam na, ces lawv nyob ua si ntawm no ces tus ntxhais thib ob txawm muab rab txuas tua tus ntxhais thib ib sab kav taw los ntshav ces lawv sawv daws quaj na ces tus no los nws quaj thiab ces lawv nyias quaj nyias ces tus no cia li tawm pais pem qaum tsev pem ces nag hmo lub sij hawm 2 moos rau 2 moos tawm 3 moos ces cia li pawv ham uas tsaus ntuj ib hmo ntawd, thaum tsaus ntuj ntuj yeej los nag loj kawg nkaus, peb yeej nrhiav tsis pom li, nrhiav hnub no ib hnub txog ntua uas lub sij hawm 3 moos uas yuav luag tsaus ntuj no peb mam li mus nrhiav pom pob nram Hmoob ib thaj ntug liaj puag nram ntug kwj ha. Ces qhov no ces tsis yog lam hais os, yeej tiag tiag, sawv daws yeej nrog peb mus coob ob peb leeg na. Ntawm nws tus kheej ces nws tsuas hnav lub tsho li no nkaus xwb, nws tus kheej ces liab qab ploog hnav tib lub tsho no ces cia li ploj lawm. Tsis pom qab yuav hais lo twg tias xyov tes yog dab tsi coj mus, yog nws mus nws tus me nyuam tseem me heev mas tseem noj mis thiab ces tsis paub tias xyov tes yog nws mus los yog tib neeg coj mus li. Ces yeej tsis paub tias yog neeg coj los yog ua cas nws ho mus li thiab yom. Yeej tsis paub li vim rau qhov tias nws tseem noj mis heev ces kawg lus no los nws twb tsis paub hais lus li ces mis los nws yeej tseem tseg tsis tau laib li, yeej noj mis tas li, mov ces noj me me nkaus, noj mis ntau na ces koj tus tuaj noog no yeej tham meej ntawd rau koj tus. Li ntawd yom. Peb ho nrhiav tau lub sij hawm uas kaj tias li 3 moos ntawd yom. 3 moos hnub vas thib 27 ua tus lees. Nej mus nrhiav pom yog nrhiav pom deb los ze ne? Peb pom ces yeej hais kiag tias lawv muaj ib tug niam txiv uas ua liaj ntawd yom, ces ho hnov qw qw tim ntug kwj ha tuaj ces lawv yeej ceeb thiab yeej ntshai thiab ces lawv tau los caum peb puag pem tsev no. Peb mus yos ces yeej tias hav khaub li hav khaub ntxhab ntxhab yom, ces yos los txog ntawd ib qho niag ntug dej, tsag dej ces muaj ib qho kab tauj pob ces nws ho los nyob kiag saum npoo kab tauj pob ntawd ces muaj li ob dag ces yeej poob los ntawm kab tauj pob los rau hauv dej li na. Tab sis mas nws ho nyob ntawm qhov luag kab tauj pob ntawd ces nws ho nyob twj ywm ntawd ces peb mus nrhiav peb hu hu no nws ho teb hauv tuaj ces peb thiaj mus pom peb coj los no xwb. Zoo siab kawg na. Yeej yog ib yam peb hais lub ntuj yeej pab kawg lawm thiaj li tseem nrhiav tau thiab. Me nyuam me kawg kiag li thiab. Nag hmo los ntuj los nag loj heev thiab yeej txaus txhawj kawg. Tiam sis yeej yog uas lub ntuj pab kawg li thiab na thiaj li nrhiav tau thiab. Nws hu li cas no? Hu Tshav Ntuj. Nws hu Tshav Ntuj no yom, yog me nyuam ntxhais yom. Ces zoo siab na, nrhiav tau ces nrog neb zoo siab kawg li na. Tsis muaj tsis ces muab ob phav no rau ab, yuav qhob noom rau ab noj. Nrhiav laib los no ces coj los txog tsev no ces ho hu plig thiab ua neeb tej kho rau thiab. Yeej yuav ua li, yus cov niag nyob hauv sab yus coj kev cai ces yus tau ua li yus txoj kev cai tab yam txom txom nyem ces tsis muaj dab tsi ces xyov tes yuav ua cas thiab. Los mas muaj li cas los ua li ntawd. Duab ua nuj ua nqi coj los kho luaj kom ho tau me nyuam kav chawj thiab. Muaj dab tsi los ho tham thiab, peb mam li sib pab sib pab rau tej zaum kuj yuav tau thiab. Ntawm no na nws yog tiag tiag yog ib qho uas tsis yog dag na. Nws yog tiag tiag, hnub vas thib 26 tau ploj lawm yom, ces hnub no vas thib 27 ces ho nrhiav tau lawm na. Nrog nkawd zoo siab kawg kiag li na. Ib tsoom kwv tij txhua leej txhua tus, leej twg tau pom lawm los ho pab hlub thiab pab sau ntawv tuaj thiab na. Es koj hu li cas no ne yom? Txos xeem Thoj nyob zos Pus Loos na, moos Xam Nwas na yom, yog yom. Ces ntawd na, zoo siab na. Thaum tias tam sim no ces yog nws muaj 1 xyoos thiab 9 lub hlis. Me nyuam tseem me kawg na, me nyuam tseem mos kawg na, twb mus kev tsis tau them na. Caum caum cov hlob lawv mus ua si pem tej tiaj dua dig xwb na.